Сайн байна, хүндэтэ харагшад. «Арадай абдарһаа абтаһан дуунууд» гэһэн проектнай үргэлжэлһөөр. Хүгжэм гээшэмнай алишье арадай байгаа һаа, хүнэй зүрхэ сэдьхэлые доһолуулдаг гэжэ мэдээжэ. Буряад араднай ехэ дуушан. Дуун соогоо тоонто нютагаа, эжы абаяа, хүлэг мориёо магтан дуулажа ябадаг. Хүндэтэ харагшад, мүнөөдэр манай айлшан Цыренова Роза Бальжинимаевна, арадай уран бэлигэй түбэй бултанда мэдээжэ «Магтаал» гэһэн бүлгэмэй гол дуушан. Бүлгэмэй хүтэлбэрилэгшэ, Россиин соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ Балдаева Алла Галдановна. Сайн байна, хүндэтэ харагшад. Би Цыренова Роза Бальжинимаевна, Хурамша нютагай, Ивалгын аймагай Хурамша нютагта түрэһэн би. Пенсидэ гарахынгаа урда тээ һүүлшын жэлнүүдтэ, 10-аад жэлдэ «Хараасгай» журналда хүдэлһэн би. Тэрэ «Хараасгай» журналнай ехэ үхибүүдтэ зорюулагдаһан ород, буряад, эвенк хэлэн дээрэ гарадаг байгаа. Тэндэ ехэ һайхан арадай онтохонууд, олон арадай үльгэрнүүд, шүлэгүүд, манай үхибүүдэй поэдүүдэй шүлэгүүд хэблэгдэдэг байгаа. Тиихэдэ манай ахамад редактор Жимбиев Цыденжаб Арсаланович байгаа. Тэрэмнай ехэ һонин, хамаг юумэ хуу мэдэдэг, хуу шэнэ юумые яажа байдаг хүн байгаал даа. «Эхэ наадан» гээд Монголдо абаашажа байжа наада хэһэн, «Козлёнок Бабана» гээд Басан Абидуевай оперно театр соо наада хэжэ байдаг байгаа. Тиихэдэ намтай тэрэ үедэ Намжилма Нанзатовна Бальжинимаева, энэ бабушка-блогер гэжэ нэрэтэй гү даа, хүдэлдэг байгаа. Тиимэ ехэ һонин уладуудтай хүдэлөөл бэ даа. Тиихэдэ тэрэ журналдамнай ехэ һайн материал хэблэгдэжэ байха, олон буряад хэлэнэй багшанар, детскэ садай воспитательнүүд ерэжэ, ходо материалыемнай абагша һэн. Тиигээд энэ «Магтаал» бүлгэмдэ би 6 жэл ябажа байнаб. Эндэ ерэхэдэмни өөрөө буряад дуунуудта, арадай дуунуудта ехэ дуратай байгаад, ехэ һонин Алла Галдановна Балдаева гэжэ руководительнай олон дуу манда һургаа даа, ехэ бэрхэ, профессиональна хүн лэ даа. Тиигээд лэ бидэншни ехэ олон дуу дуулаабди даа, эндэ тэндэ концерт юумээр ябаабди даа, мүнөөшье Алла Галдановнатаяа ходо хөөрэлдэжэ, уулзажа байдагбди. Мүнөө Сагаалгамнай боложо байна ха юм даа. Тиигээд хүндэтэ нютагаархидаа, хамаг буряад арадаа энэ һайндэрөөр, Сагаалганаар амаршалаад, иигэжэ үреэхэ байнаб. Наһан дээрээ наһа нэмэжэ байхадаа, айл аймагтаа, арад зондоо үшөө ута наһа, удаан жаргал үреэел. Буруунтнай булшантай байг, даагантнай далантай байг, үхэр малтнай тугаллажа, уураг һүнтнай дэлгэрэг, хони ямаантнай түллэжэ, хотонойнгоо айлнууд соо мааралдаг, хүйтэн үбэлые дабаха солотой, хүхэ нажарые амадаха үреэлтэй Сагаалган манай һайндэр саг үедэ мандаха болтогой. Тиигээд таанадта буряад дуунуудаа бэлэг баринаб. Мүнөөдэр «Соохорхон тэнгэриин харанхыда» гэжэ арадай дуу дуулахаб. Энэ дуун хадаа Совет засагай тогтоод байхада, манай арад зомнай хуу үзэг бэшэг мэдэхэгүй, һургуулигүй байгаа ха юм даа. Тиигээд лэ хуу залуушуул һургуулида һуража даа, хүгшэд үбгэдые ликбездэ һургажа, ликвидация безграмотности гэжэ. Тиимэ политика байһан байна. Тэрэ сагтал дуулагдаһан дуун лэ даа. Соохорхон тэнгэриин харанхыда солбоной туяагай гоё гээшэнь. Сугларһан залуухан бидэнэртэ соёлой суртаалай гоё гээшэнь. Үлэтэй тэнгэриин харанхыда үглөөнэй одоной гоё гээшэнь. Үетэн залуухан бидэнэртэ үндэр соёлой гоё гээшэнь. Мүнөөдэр «Ирбэд соохор» гэжэ дуу дуулахаб. Энэ «Ирбэд соохор» гэжэ дуумнай эртэ урда сагһаа хойшо мүнөө болотор дуулагдажа байһан дуун. Буряад араднай морин эрдэни тухайгаа олон дуу зохёоһон ха юм даа. Тиигээд энэ дуумнай эгээл үнэтэй сэнтэй һанагдадаг дуун. Ирбэд, ирбэд соохорхон, эжэл сохонол янзатай. Энэл ябаһан бэемнай эжэл абадал хайратай. Ардаг, ардаг соохорхон, адуун сохонол янзатай. Аляал ябаһан бэемнай абал эжыдэл хайратай. Зай, хүндэтэ манай харагшад, мүнөөдэрэй манай айлшан Цыренова Роза Бальжинимаевна сэдьхэл зүрхэ баясуулан, жэнхэни һайхан буряад дуунуудые зэдэлүүлбэ гээшэ. Хүндэтэ манай нютагаархид, Сагаан һараар, Сагаалганаар үнэн зүрхэнһөө танда амаршалаад, ажалдаа амжалтатай, арад зондоо туһатай, үнэр баян, амгалан мэндэ һуухатнай болтогой. Дахин уулзатараа баяртай, нүхэд.